Pani Hania zaprezentuje, jeszcze bliżej można podejść, obejrzeć. 35 zł po raz drugi. Przypominam, że jest to taki gapek, którego nie kupiły sobie w zwykłym sklepie, ani za niższą, ani za wyższą cenę. Można go tylko dziś u nas, w żadnym sklepie nie kupimy, tak więc można go tylko u nas zakupić. 35 zł po raz trzeci.